Ужо зараз маленькія Яна і Саша могуць разам гуляць у сваёй комнаце. А яшчэ некалькі гадоў таму атрымаць кватэру для сям'і Езавет было, здавалася, нязбытнай марай. На чаргу для паляпшэння жыллёвых умоў пара станавілася яшчэ 10 гадоў таму ў Віцебску. З цягам часу сям'я павялічвалася, а кватэрнае пытанне так і заставалася вострым. Сітуацыя выправілася з пераездам у Лунінец. Тут кватэру маладыя людзі атрымалі праз 2 гады. Дети, наверное, настолько привыкли, что вот мы на съемной, там, то где-то переезжаем, постоянно переезжаем, они уже вот каждый день, когда, не каждый день получалось, что когда мы переезжали, они все время говорили: «Мама, это уже наша квартира, мы уже здесь все время будем». Им настолько надоело вот эти переезды постоянные, ну, устали все, и в одно время даже как-то не верила, что вот нам предложили квартиру, потому что настолько ее ждали долго, настолько вот, ну, все-таки свое жилье — это есть свое. Муж Тацяны працуе на чыгунцы, жанчына пакуль у дэкрэце. Яна кажа, умовы крэдытнага дагавору для іх сям'і самыя лепшыя. У першыя 2 гады штомесячны плацёж складае 40 рублёў, а пасля 20. Замечательно все у нас устраивает. Даже мне больше нравится, что сделали вместо 40 лет 20 лет. Теперь сделали под 1% на 20 лет. Поэтому как бы, ну, нет такого, что вот 40, все равно там сумма небольшая нам вышла платить. Вот, потому что 95% нам кредитовало государство. Хутка колькасць навасёлаў павялічыцца і ў абласным цэнтры. Сёлета ў эксплуатацыю вядуць шэсць шматкватэрных дамоў. Дарэчы, Брэсцкая вобласць у лідарах па прынятых рашэннях аб дзяржпадтрымцы. Іх каля 1700. У большасці гэта падтрымка шматдзетных сем'яў. Калі ў сям'і трое дзяцей, субсідыя на пакрыццё асноўнай пазыкі складае 95%, чатыры і больш — 100. Разам з тым прадугледжаная дапамога ў пагашэнні працэнту па крэдыце. За гэтыя сродкі можна будзе пабудаваць альбо рэканструяваць жыллё. Усяго на рэалізацыю указу нумар 240 сёлета з рэспубліканскага бюджэту на Брэсцкую вобласць плануецца выдаткаваць 11 мільёнаў рублёў. В текущем году запланировано направлять на улучшение жилищных условий граждан в составе 35 многоквартирных жилых домов, которые будут строиться с господдержкой. На сегодня, на январь 2018 года, сданы уже с господдержкой три жилых дома. Это жилые дома в городе Лунинце, Дрогичине и в городе Иваново, где построено 37 жилых помещений с господдержкой. Сёлета плануецца пабудаваць жыллё для амаль 1800 шматдзетных сем'яў. Сума льготнага квадратнага метра складзе 718 рублёў.